Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması can yürekten epiñizni selâmlaymız ve büyük şeref ile qayd etmege isteyim, qıymetli dostlar, bugün yayınımıznıñ devamında acayip musafirler çıqışta bulunacaq, öz yırlarını sizlerge bağışlaycaqlar ve men eminim, siz bu vaqıtnı ğayet güzel, keyfli ve yüksek seviyede keçirersiz. Bizim musafirlerimiz ise Salhat çalğı taqımı ve sizlerge taqdim etmege isteyim, onıñ reberi Emir ağa Emirüsinov. Hoş keldiñiz epiñizge studiyamızğa. Ve Emir ağa, keliñiz, endi tanış eteyik seyircilerimiz içün Salhat çalğı taqımına kim kire, onıñ terkibi. İşte, Rustem ağamız Çirçikten çalğıcı keldi, Eskırmay yaqında. Soñ Sinaver Aqmescitten. İlyas Qaragöz köyünde yaşay, Pervomayka deyler şimdi. Sabri Canköyden, Refat Canköyden, o da Canköyden. Demek, mümkün aytma, bütün Qırımdan ustalar, Qırımnıñ çeşit yerlerinden toplandılar. Kefeden, Gerişten, Canköyden gelir dey de, ana öyle. Yırdaki kibi. Ta, ona kelişi bizimki de. Emir ağa, qandan peyda oldı bu Salhat adı? Kim qoydı bu adnı? Biz Rustem ağadan danıştıq, laf ettik. Eski Qırım qoyacaq oldıq adnı. Çünki biz Qırımda yaşayıq. Rustem ağa da onda yaşay, men de onda yaşayım orada. Soñ Eski Qırım nesi taqımı bar Eski Qırımda. Ana bu adı Dilâverdi o balanıñ, rametli oldı Turbacı Dilâver, Çirçikten. O balalar şimdi öyle de taqımları duruy, Nuriyler çalaylar. Olarnıñ adı Eski Qırım. Onıñ içün soñ dedik, genimizde yaş degil eken de. Soñ Salhat deyip qoydıq. Qadimiy adı. Ya, Salhat. Eski Qırımnıñ eski qadimiy adı. Eski, Eski Qırım adı. Ve pek güzel. Endi, Emir ağa, biz yayınımız devamında, men mına bilem, siz altı Böyle aytayıq, altı yırnı, altı muzıkal nomerni azırladıñız. İşte, böyle esas aytsaq, ziyadece yırlar. Nege esaslanıp işte azırladıñız siz? Ne içün aynı bu yırlarnı seçtiñiz? Nu, men, misal, kendim yırlaycam Köroğlu degen türküyü. Sözleri gelişiy. Em o türkü çoq eşitmedim men. Siyrek yırlanğan. Ya. Tikaran halqa da ne olsun diye de interes olsun diye. Böyle ziyadece siyrek yırlanılğan yırlarnı siz seçtiñiz. Dalap ettik öyle olsun diye, ya. Ve men bilem, siz, aha. Soñ Rustem ağa da mına. Rustem ağa da yırlacaq sizden ğayrı. Elif dedim be dedim yırlacaq. O da eski türkü. Birinci ise bizde qaba. Bu, bu instrumental kompozit. Bu instrumental avası. Bunı men neçün aqılıma, neçün bunı çalayıq dedim. Çünki menim babam klarnet çalardı. Babam Derlerdi, klarnetçi İlyas ağa derlerdi babama. Andijanda çalardıq, soñ Tamana kelen soñ Kubanda, Tamanda da Anapada, Tamanda Novorossiyskide babama klarnetçi İlyas ağa derlerdi. Babam, onıñ içün bu klarnet avasını çalaq dedik de. Babañıznıñ hatırasına, añlağanıma köre. Ve icra etecek Sabri ustamız Qaba avası şimdi. Qaba avası, ya. İşte, qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik, Salhat çalğı taqımı, solist Sabri usta, Qaba yañğıray yırla sazım programmasında. Qaba avası, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında biz devam etemiz. Hatırlatam, Salhat çalğı taqımı bugün bizim musafirlerimiz. Ve Emir ağa, siz ayttıñız, babañız klarnet çalaydı, añlağanıma köre, işte, babañız böyle eski Qırım ustalarından. Siz da daima böyle muzıka müitinde östiñiz, demek. Nu da, balalığımdan babam meni muzıkalnıy şkolaya verdiydi. Tatar çalğısını eşitip, çalğıcılar kelirdi evimize, Andijan çalğıcıları. Soñ Qırımğa kelen soñ İzedinov Aydar ağalardan çaldı babam, Samarkandskiy trubaç Rustem ağa Melitopolde, olardan barabar çaldı babam. Olar ustalar da, büyük ustalardı o adamlar. Men de soñ ana oqudım, Krasnodarda oqudım muzuçilişçede. Soñ Tamanda çoq toylar çaldıq. Zenaatımız da o vaqıtta. Siz demek soñ anda köçtiñiz, Krasnodar ülkesine? 67 senesi daa balaydıq, babam bizi Qırımğa ketirdi, 67 senesi. Siz Qırımğa qayttıñız? Kubana, Kubana keçirdi, Tamana. Qırımğa qoymadılar? Qırımğa keldi babam da, qoymadılar, amma arda qaytmadı. Soñ bizi qardaşlarımız yolladı Tamanaya. Soñ Tamanda östük, gene onda da halq çoqlandı, toylar olurdı, milletimizden yaşayıp. Bir şeyi var, babam bizi tatarca laf ettirirdi evde, tatarca laf etiñiz derdi. Eñ soñ kendi dilimiz, kendi çalğımız, türkülerimiz, oları sevmek kerek birinciden ya. Ana soñ Qırımğa, Qırımğa köçip kelgen soñ, Qırım meselesi çıqqan soñ, babam Qırımğa ketiñiz dedi. Qırımğa keldik. Qırımda da çalğıcılardan, bayağı çalğıcılardan çaldıq ya. Çalbar Sıdametten çaldım, Andijan trubası Sıdametten. Soñ Medat rametli oldı, Medat dostumdı, ondan çaldıq. Rametli Refattan çaldıq, Osmanov Refattan ya. Edip Asanovnıñ qardaşı Enver, ondan da çaldıq, kiyevli olduydı, çalmıştıq toylar. Şükür Allaya işte. Demek, çoq ustalarnen çaldıñız. Şimdi siznen beraber Rustem ağa bu çalğı taqımda. Rustem ağa, siz de endi añlağanıma köre, çoq, çoq yıllar devamında muzıkanen oğraşasız. E, doğru. Birinci toyum on beş yaş bolğanda çalğan edim. Babam da rahmet olsun canına darece edi. Emcem de darece ediler. Yani aveslendim işte balalıqtan berli çalğıcılarnıñ arasında çoq şey eşitesiñ, çalğı, soñ qala da içiñe kire soñ çıqıp olmay. Aves bolıp qalğan edi şu. Rustem ağa, babañız dare çala edi, yırlay edi o? E, yırlay edi, babam da yırlay edi. Demek, bu yırlamaq babañızdan sizge keçti, bu istidat. Rahmetli anam da yırlay edi, babam da yırlay edi. Da, da, yırlay ediler. Siz, demek, bahtlı insansız, siziñ qorantañızda balalıqta daima qırımtatar yırları yañğıraydı. Da, e, doğru. Şimdi siz yırlaysız öz balalarıñızğa? E, olar añlamay o işni. Añlamay. Emir ağa, sizde vaziyet nasıl? Balalarıñız, işte, siz kibi çalğıcı oldılarmı? Ya da başqa zenaatnı seçtiler? No, çalğıcı olmadılar, ya. Başqa zenaatnı seçtiler. Da, başqa zenaat, ya. Bu da güzel. Endi, Rustem ağa, men bilem, siz icra eteceksiz Elif dedim, be dedim yırnı. Bu da çoq eski, amma bunen beraber, menimce, böyle büyük istidatnı talap etken bir yır, menimce. Siz pek sevesiz bu yırnı, Rustem ağa? Sevem, ne, sözleri de yahşı, em çalğınıñ özü bek lezetli da, bek tatlı türkü deycem de. İşte bu nezet aqqında biz soñra laf eterik daa yayınımıznıñ devamında. Şimdi ise keliñiz, diñleyik Rustem ağamıznıñ icrasında Elif dedim, be dedim halq yırını. Ay qız saña ne dedi? Aqqan suvlar Merekep olsa, Yazılmaz menim derdim. Aqqan suvlar merekep olsa, Yazılmaz menim derdim. Elifim noqtalandı. Az derdim, çoqça landı. Yetiş anem, yetiş babam, Qabirim tahtalandı. Yetiş anem, yetiş babam, Qabirim tahtalandı. Elif dedim, be dedim yırnı diñledik, qıymetli dostlar, onıñ bağlaması da oldı. Biz devam etemiz yayınımıznı ve işte yırdan evel ayttıñız, nezet aqqında söz başlandı. Bu qırımtatar halq yırlarınıñ nezeti aqqında. Emir ağa, mına sizce o nezet ğayıp ola yavaş-yavaş? Rustem ağa ayttı, balalarım añlamay. A bu siziñ yapan işiñiz o şeyleri coydurmay. Yeniden, yeniden onı ayağa tikleysiñiz. Yeniden kösterisiñiz nasıl eski türküleri yahşı çalğıcıları çağırıp, İbraim ağalar çaldılar, nasıl türküler kerek. Sağ oluñız, bu siz bu Yırla sazım peredaçasını yaptığıñız içün. Bizim eski türkülerimiz, halqımıznıñ tarihı da var da bu türkülerde. O şeyler unutılmaycaq, coyulmaycaq. Siz bu işi yaptığıñız içün, bu Yırla sazım olduğı içün ATR, sağ oluñız. Alla epimizniñ sağlığıñızı versin. Amma Emir ağa, Rustem ağa, kerçekten de, işte, siziñ babalarıñız yırlağanda, çalğanda lezet başqa edi. E? Ebet, kolorit olar başqaca çalardı. Olar eski, añlaysıñız, yüzer yıllardan şlifovannıy öyle tatar neleri bar. Nu, babam baranka derdi. Baba, bu barankayadan kimden ögrendiñ derdim de, men çoq başa bey kördim derdi babam. O hodları adamlar şlifovat yapıp, eski çalğıcılar, ustalar, yıllardan biz muzuçilişçe bitirdik, tatar toyunı çalmaya başladım, sovsem başqa. Bütün yolu, nesi, perdesi başqa kite. Bizim nemizin kendi, kendi tarihı, kendi yolu bar çalğımıznıñ. Eskiden öyle ögrenip kelinmiş. Onıñ içün onıñ kendi nezeti bar. Eski çalğıcılardan ögrenseñ, ebet, yahşı ustalardan ögrenseñ, güzel oluyor. Yahşı ustalardan ögrenseñ, güzel oluyor. Olardan ögrenmek, talap etmek kerek ögrenmeye. Pek güzel, pek müim şeylerni ayttıñız, Emir ağa. Ve nevbette bizde Köroğlu degen yır olacaq. İşte, siz o, o lezetini şimdi bizge yetkizmege tırışacaqsız. Siz yırlaycaqsız bu yırnı. Pek meraqlı, qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik endi Emir ağa Emirsinovnıñ icrasında Köroğlu yırı Yırla sazım programmasında. Ben bir kâr ağlıyım ama, dağdan gezerim. Esen ruzgârlardan ile sezerim. Gelende duşmanlarnıñ başın ezerim. O da baña bir iş degil, dedi Köroğlu, Eyvah, ey! Ay-ay-ay-ay-ay-ay-ay, Ben atımnı bağladım milik taşına. Atladım, mindim yeger qaşına, Murad etsem yeterim duşman başına. O da baña bir iş degil, dedi Köroğlu, Eyvah, ey! Çoq-çoq selâm olsun zalım Memişe. Alsın silâlarnı, çıqsın dögüşe. Eyvah, ey! Salqında suv başında, qozuda kebabı. Salqında suv başında, qozuda kebabı. İçerik şarabı, sürerik sefayı. İçerik şarabı, sürerik sefayı. Oynarıq, külerik de bağçalar meydanında. Oynarıq, külerik de bağçalar meydanında. Yaşasın muhabbet dostlar arasında. Yaşasın muhabbet dostlar arasında. Salhat ansambli bugün Yırla sazım programmasınıñ musafirleri. İşte, bundan evel biz ayttıq, Köroğlu olacaq ve, Emir ağa, añlağanıma köre, ondan soñra daa bir yır yañğıradı, bağlama olaraq, e? Salqın suv başında. Salqın suv başında. Asılda böyle evelleri de, mına siziñ babalarıñız yırlağanda böyle adet bar edi, e, bir böyle salmaqlı yırdan soñra mıtlaqa bir şeñ bir yır yırlamağa. Ya, öyle olurdı, o adet vardı. Ya da bir instrumental avası, yengil ava kitey, ya da bir yengil türkü oluydı. Ağır türküden soñ bir yengil ne oluy, şeñletiy. Adam ağırlanıy, ağır türkü, eski türkü diñleyende ağırlanıy, tüşünceye dalay. Soñ ardından bir yengil ya instrumental avası, ya yengil bir türkü olğan soñ adam yengilleniy uje da. İnsan yengil. Ya mına bu çiftler işte, bir ağır, bilmeyim, bir de bir türkü, soñ ondan soñra kelgen bir nağme, olar Ta o vaqıtlardan yaşaylarmı ya da mümkün deñiştirmemi, ya da bir, bilmeyim, şartlar bar, bir talaplar, misal içün, bu yırdan soñra tek bu ava olsun dep. Öyle türküler, öyle avalar var, kendi, kendi bağlamaları var. Beraber yaşaylar olar daima, Kendi bağlamaları var, ya. Öyle türküler de var, lâyıq bağlamaları. Misal, on birinci ayları Refat, rametli Refat bağlardı, bugün aynıñ on dörtünden bağlardı. İ bir kere toyda da öyle sımarlamışlardı, kelip bir adam, Abduraim ağa degen adam dedi, on birinci ayları çalıñız dedi, bağlaması bugün aynıñ on dörtü demişti. Ana bu onıñ yaqın nesi, ondan soñ öyle instrumental avaları da var, klarnet avası var, babam ahız nedir bu güzelligi çalardı, Edil de bitmez çalardı, onıñ Edil de bitmezniñ kendi bağlaması var. Kendi rodnoy bağlaması. Çoban avasınıñ kendi bağlaması bar. Nu, bizim halqnıñ nesi pek balaban, qazinesi. Şimdi, Emir ağa, bir çoq endi yaş nesil de halq muzıkasınıñ çerçivesinde işte faaliyet köstere, toylarda çalalar, çeşit merasimlerde. Siz, elbette, diñleydirsiz, baqadırsıñız. Siziñ fikiriñiz pek meraqlı. İşte, bizim muzıka medeniyetimiz, bu icra, icracılıq meselesini aytsaq. Siziñ fikrince şimdi nasıl seviyede, biz ögge kitemizmi, inkişaf etemizmi? Neni, işte, alamız, neni biz coyamız? İşte, bu şey çoqsa ebet çalğıcılardan da çoq netey, bağlı, çalğıcılara. Çünki bir türküyü ya bir instrumental avayı güzel etip cemaata onı kösterseler, çalsalar ya da yırlasalar, cemaat onı begenir, sımarlar. Ondan soñ çoq yaşlar ebet qulaq asmaylar bu türkülere. Bu türküyü söyleyip, onıñ Tarihını da söylemeye kerek, mümkün olğan soyunı ya tarif etmeye. Çünki. Nu, çoqusı kaçestvodan netey, bağlıdır deyim men. Yaşlarnıñ özleri talap etmek kerek, tek yırnı degil de, onıñ tarihını, onıñ sözlerine diqqat Çoq etmek. türkülerniñ tarihleri var ya, öyle avalar da var, instrumental avalar var. Yalñızlıq olsun, misal, onıñ sözleri yoq. Ahız nedir bu güzellik sözleri yoq, no onıñ maqamına çoq şeyleri var ya. Manası çoq ya. No, güzel avalar olar. Yaş adam diñlese de begenir, esli adam da begenir. Ebet, yaşlar yeni çıqan avaları, misal, bir başqa bir milletniñ yeni bir avası çıqay, o bütün dünyada populâr olıp kete, onan bir yere netemezsiñ. Amma gene de qaytarmalar, kendi halqımıznıñ qaytarmaları, kendi oyun avaları çoq. Ondan soñ öyle menim aqlıma keldi, able Biz çalan vaqıtta, yaşlığımızda babamlardan çalanda çoq avalar sımarlarlardı, qaytarmalar, misal, qaytarma ritmi, Şaytançıq olsun, Ölmem ben, ölmem ben, qara yere girmem ben, Ablâmit köpür yaptırğan, pek çoq avalar. Yüksek minareden oynarlardı adamlar onı, insanlar, zakaz etip oynarlardı adamlar. Men öyle tüşüneyim, eger balalar, able çalğıcılar bir tabağa yazıp qoysalar, a bu Taqımıñ yanına, toy çalanda. Ştob yaşlar onı körseler, mana bilen ava bar eken, bilen ava eken deyip, belkim de sımarlarlar çoqsu. Öyle Siziñ fikiriñiz, belki de öyle de yapma. Endi Çünki yaşlar bilmey, onıñ adını da bilmeyler, añlaysıñız ya. Endi mında bazı toylarda Aqmescitte, mına şahsiy men kördim bir-eki kere, endi öyle şey, işte, nasıl aytam, yavaş-yavaş ömürge kele, yapalar o şeyni, avalarnıñ adlarını. Yazıp qoymaq kerek, able bir dülber tsvetnoy nelerden, yeşilden, qırmızıdan yazıp adlarını. Tez ava qırmızı olsun, yengil ava mavı olsun. Öyle türküler de var, oyunlar, oynanan soylar, ya. Olar yazıp qoysa, yaşlar belki de neterler, deyim men. Aqılına kelmey de, kimerde daje kendiñ toya varıysıñ, aqlıña kelmey. Şimdi moda pek tez inkişaf ete, e, Kimerde telefonnen beraber mümkün çaldırmağa. Öyle şey şimdi de sıq-sıq rastkele. Evelleri añlağanıma köre, tek qırımtatar yır ve avaları yañğıraydı toyda. Öyle edimi? Öyle edi. Pek siyrek işte bir-eki azerbaycan avaları olurdı, bir-eki ermeni avaları olurdı. İlle qoşulurdı. Amma ziyadece tek qırımtatar Amma avaları. kendi tatar avaları, oyun avaları tatarca çoq olurdı, ya. İşte biz yavaş-yavaş yayınımıznıñ soñuna keldik ve Salhat çalğı taqımı edi bizde. Emir ağa işte öz nasiatlarnen paylaştı em yaşlarımızğa, em de asıl da halqımızğa. Büyükten-büyük teşekkürler bildirmege isteyim, Emir ağa. Taqımızğa Semereli faaliyet tileyim, daa çoq-çoq yırlar olsun, unutılğan yırlar ve ümüt etem biz daa da körüşerik bu meydanda Yırla sazım programmasında. Sağ oluñız. Ve yayınımıznıñ soñunda Atım tekerlendi olacaq ve onıñ artından kene bağlaması olaraq kene Yeşilendi dağlar. Bu da Atım tekerlendi, bu da pek ciddiy ağır yırlardan, e? Da, nu, onı instrumental etip Çalmıştı Memet ağa Abibullayev plastinkada tap Taşkent vaqıtlarını. Babam da ondan ögreniydi, babam da çalardı, atım tekerlendi kanaram. Onıñ türküsini yırlardı Refat, rametli Refat Osmanov yırlamıştı. Anem ben saña geldim izin almaya, öyle de deyler. Atım tekerlendi kanaram da deyler. Eki türlü deyler bu türküye. Endi men onı maqamını çalacam. Ve ondan soñ kene yeşillendi dağlar. Bağlama olaraq. Rustem ağa yırlaycaq. Rustem ağa yırlaycaq. Yırlaycaq. Pek güzel. Qıymetli dostlar, biz ise sizlernen sağlıqlaşamız bu güzel noqtada ve kelecek yayınlarımızda körüşkence. dağler, Kene yeşillendi dağler. Qalbim küle, yüzüm ağler, Yüzüm küle, qalbim ağler. Ya sen, ya men yanmazmısın? Ya sen, ya men yanmazmısın? Ya civan olsa sarmazmısın? Ya civan olsa sevmezmisin? Alçaçıqtan uça.